ezulwini sobonana futhi sonke insizwa sesiphelenya ekhaya ezulwini sobonana futhi lapho insizwa sesiphelenya sobonana futhi sobonana futhi insizwa singasekho sohlangane maphakatheni sibonane futhi sobonana futhi lapho insizwa singasekho awukhona kungasekho ezulwini sobonana futhi sona singasalambi singasomi singasakhathazeki lapho insizwa sesiphela sonke insizwa emaphakatheni setshenzisiwe sobonana sobonana futhi insizwa sesiphela sonke insizwa Kisafila futhi sankishiya umzila kanti kisafila futhi sankishiya umzila otwala ezulwini sangibona sonke insizwa singasekho sonke insizwa singasekho emaphakatheni sobonana futhi sobe sishiye imizimba yokuhluphana sobe sishiye imizimba enyamayo masifika sonke insizwa singasekho sangibona inkosi yaphezulu sangibona inkosi yaphezulu kanye nakhelosi Kiboni ngosi yaphezulu ingakhathazeki kiboni ngosi yaphezulu ngihlale nakhelosi lapha ngihlale nakhelosi lapha thuthuzekani bandla lenkosi thuthuzekani ngibona inkosi lapha ngihlasi nenkosi yaphezulu Thuthuzekani mndeni wami ningabe nisakhathazeka ngibona ubukhazikhazi wabuzulu ngibona ubukhazikhazi benkosi yaphezulu ihlasi lakhelosi ihlasi lakhelosi thuthuzekani mndeni wami ningabe nisakhala sangibona inkosi lapha injabulo yami lapha akusekho ukukhala
Sengani sizwa sasekhaya kihlezi ngahle nenkosi lapha ngibona inkosi yaphezulu ngibona inkosi yaphezulu kihlezi nenkosi lapha Thuthuzekani ningabe nisakhala kihlezi nenkosi yaphezulu Kibuka lena Kibona ingelosi zithwele la Kibona ingelosi zithwele la Salani sensula lezo nyembezi Kihlezi nenkosi yasemaphakatheni Kibuka amanqaba esandleni Kibona inkosi imula lapha kihlezi khona Sulani lezo nyembezi Sakibona ingelosi lapha Kibona ingelosi lapha Ningafele nyembezini Ningafele mhlugwini Kihlezi kade lapha ngikhona Kibona inkosi yaphezulu Kukhona ingelosi lapha ke Kibona ingelosi ekhaya la umzi wakwaFaku nomzi wakwaDlamini
izihlobo nezalamane zonke ngikhahlele nami kwinkosi yendawo ngibulise bonke abantu beze kulomngcwabo molweni siyaqukumbela sicenga ke into yokuba nimxolele iziphoso zakhe udadewethu kwinkonzo zasemhlabeni wonke ubani oza kuba nayo inkonzo enje siyakurhalela into yokubana sifunde kule yakhe nokuba ubani usisilumko nokuba ubani unezinto zakhe kubutyebi belilizwe ethi incwadi yeBhayibhile udliwa ngamanundu kuye kufikelele umzuzu wokuyikhalala inyama abekwe kuwe umuntu bantu basexhugqwala akayonyama koko usenyameni molweni njengokuba size apha sonke kufanele into yokuba sizokuyaleza kuThixo eyeyethu imiphefumlo ayifuni buciko lodwa ayifuni mihlangano lodwa ifuna isivumelwano sakho kunye noThixo wakho wena kukho abantu abaze kulomngcwabo bephethe ired pen zabo bezokukorekisha nokuhlaba izinto zalomngcwabo belibala ukuyaleza eyeyabo imiphefumlo ndifuna ukunqanda kwangoku phambi kokubana singene kulomsipha ndizawuthetha ngawo okokuba ungazifanisi nedada elingena edamini kodwa liphume lisomile vuma ukungena edamini uphume umanzi anditheli ngani yacawe mosapho ndithela ngawe nguwe lungumphefumla yocawe so ndifuna sibe right lo umi apha phambi kobana ndiye elizwini ndimnandi kakhulu ubapostile into yokubana andiyazi nale lali ndiyaqala ufika kuyo andizazi nezinto zayo so uba ngaba ndithetha izinto kanti ezinye ziginkela wena uyazi into yoba andiyivanga ndawo ndiyazifikela molweni ecaweni mna inkaba yam isecala kumhlaba wakumbhenge kodwa ndifihle inhloko eKapa nawo ndiyafika ndisuka eKapa phaya ecala just ukwenzela into yobana ndibe nendawana emandana yokuthi kanti ndingathi kanti ndiyazalana uyazi xa uzalana nabantu uba safe ube khona abantu abawundithethelela apha endleleni
and into yami uzalana ndizayenza bebanzi ngabomu ukwenzela uba babe khona abantu endibafumanayo. Xamela lona unokwindlu nogabula ekhulu walamba yendle iigusha zabantu bathi ziziduli zethanga ncancasha. Ndizalwa intombi yamaqwatha kwaNzolo, umamqwathi ozalwa ngumamcube, ngazeka intombi yasemampingeni ezalwa ngumambathane. Uyabona ndiyasondela mela abantu soze ndingade ndizofika abantu molweni ecaweni. Ni-right? Kake nithi nonke apha endlini. Ngamakorinto okuqala chapter 15 verse 12. Ngamakorinto okuqala chapter 15 verse 12. Sizawadibanisa nencwadi kaMateyu chapter 5 verse 43. Make sihambe nabayifumeneyo. Verse 12 uthi ke ukuba uKristu uyashunyayelwa. Molweni bethuna. Yabona kwakukhona ukuthandatyuzwa kokushunyayelwa kukaKristu. Ukuba uKristu uyashunyayelwa, ukuba uvukile kwabafileyo. Batsho ngani na abathile phakathi kwenu ukuthi akukho luvuko lwabafileyo? Ke ukuba akukho luvuko lwabafileyo, woba akavukanga noKristu. Ukuba ke uKristu akavukanga, koba akunto ukushumayela kwethu, loba luyalambatha nokholo lwethu. Sofunyanwa ke singawo namangqina amxokayo uThixo, ngokuba sangqina ngoThixo ukuba wamvusa uKristu. Mhlawumbi apha endleleni sakuhamba sihambe simbuze into yobana ngubani uKristu. Alright, make ndize apha kuni ke ngoku. Bendithe nguMateyu 5 verse 43 obaphethe iBhayibhile. Sayishiya apha ndize apha kuni. Nivile ukuba kwathiwa mthandeni ummelwane wakho, uluthiye utshaba lwakho. Yinto eniyivileyo leyo, uba uthande bani ummelwane, uthiye bani utshaba lwakho. Ke mna, that is verse 44, ndithi zithandeni iintshaba zenu, basikeleleni abaniqalekisayo, benzeleni okulungileyo abanithiyayo.
lapho ke ngoku lebe niyivile yekeni sithandeni intshaba zenu. Alright, make ndiyekile ke wona igqibile ndizawubuyela kuyo. uYeremia umprofeti uke wathetha wathi ndingekakubumbe esizalweni bendikwazi ungekaphumi embilini ndakungcwalisa ndakwenza waba ngumprofeti wenhlanga before ukhayakazi abekhona kule nyama ebekhona ekuyise enguyise nguleka wena ngoba lento kuthiwa ngumuntu ingumphefumulo ogijima egazini lezizalwane zakhe wamtransfera uyise ukhayakazi ngokubonakalayo wangena kunina wabaligaga waphuma wabonwa ngabantu nguleka wena wenza imikhuba efanele yenziwa yokukhula komntana wafikelela ndimamela kakuhle kuthi abemane eqanda inkuni ebheke kodwa yona nto ibalulekileyo yinto engaphakathi kwakhe nethe yenza into yobana umzi wakwaFaku ubone into yokubana ikhona into endinokuyizuza kumzi wakwaDlamini
ngaba ebekhona before abe kule nyama kuyacaca into yokuba uzawuba khona nokuba le nyama yikho ulelekaweni uzawuba khona nokuba inyama ayikho lo Kristu ekuthethwa ngaye endirhale into yobana ndincedisane nani ngayo kuba ndiyayazi into yobana ikhelesi ngulaa Kristu awake wangena kunyana kaMaria noJosefu ekuthiwa nguYesu. Ithi incwadi yeBhayibhile kwafika isithunywa kuMaria sathi ubabalwe ngoba uzawuzala unyana uzumthiye igama loba unguYesu. Ulelekaweni zange kuthiwe umthiye igama loba uKristu. Ndiyafuna into yoba ndincede kule ndawo uba uhlangene phi ke ngoku noKristu. Ulelekaweni into yena isithunywa esifikileyo sithe uzawuzimitha uzala unyana umthiye ngokuba unguYesu. Ithi ayiqualify ndayithanda la tense bakhonotishala sabenza homework noma isikolo sivaliwe. Ndithanda itense ethethwa phaya sesasithunywa ngoba uya kubasindisa abantu bakhe ezonweni. Umbuzo uthi nini? Because ingathi kuthiwa uya into ezawuthini jonga ke mandikuncedise yabona Yesu wanitsi kakhulu Yesu eBhayibhileni anitsi no Yoshua ngoYesu hawu Yesu wanitsi mani hayi into bala Yesu ukuzalwa kwakhe wenza yonke imikhwa yamakhwenkwe njengamakhwenkwe onke. Incwadi yakho yeBhayibhile wake wadeske ubetha nabantu etempileni wafaka isabhokwe indlu kabawo yenza umqolomba wezihange wafaka intonga wake waphilisa nangemini yecawa kungasetyenzwa ngecawa. But that particular Jesus owahlukeneyo kwabanye uJesus ngexesha ebhaptizwa emlanjeni eJordan. Ithi incwadi yakho thetha yakho mna ithi kwehla umoya osisandi sehobe molweni. Niyayazi into endithethayo? Wehlela phi? Nanku uYesu usemanzini nikhona. Kwehla isandi somoya sihlela phi? Lithi ke ngoku ilizwi bantu becawe lo ngunyana wam otheni oyintanda endikholisiweyo nguye mveni yena. Umbuzo kanjenxa ke ngoku uthi le introduction ithethwa leli lizwi elibumnyama nelibudenge kwabatshabalalayo. Eli lizwi libhekisa kule ndoda isemanzini okanye libhekisa kulo moya uhlela kule ndoda isemanzini? Klasi ndiyabuza. Ithi le nto lo ngunyana wam oyintanda. Kutsho le ndoda isemanzini and le nto ivela kuThixo and uThixo simaze ngumoya. Hayi ndiyabuza okanye inyama. Uba ngabe uThixo ngumoya uyayizala inyama?
nisenathula ke ngoku sisekrasina sanothula kulo mngcwabo. Le introduction ithi lo ngunyana wam oyintanda. In other words, ngunyana wam endimthandayo. Mveni yena ibhekisa kwindoda ebhaptizwa emanzini okanye ibhekisa kumoya obheke endodeni. Ifuna umuntu ophangalele onenkonzo yasengqondweni. Indaba kaKristu ifuna umuntu ophangalele onenkonzo yasengqondweni. Inkonzo enjani? Inkonzo yasengqondweni. Ithetha ngenkonzo yokwazana noThixo. Inkonzo enjani lena? Inkonzo yasengqondweni. Ithetha ngenkonzo yokwazana noThixo. Inkonzo yokuzimela. Inkonzo yokwazana noThixo. Inkonzo yokuzimela. Yokwazana noThixo. Inkonzo yokwazana. Inkonzo yokwazana noThixo. Inkonzo yokwazana noThixo. Indaba kaKristu ifuna umuntu ophangaleleyo onenkonzo yasengqondweni. Masincedane. Masincedane soba right. Xa ilizwi likaThixo laliproclaima pha ukuba ngaba lalibhekisa kwindoda esemanzini ngelalithe lowa, but ngoku lithi lo, isimelabizo sokukhomba apha kufutshane. Lo, this one that I'm introducing now, unyana wam oyintanda, mveni yena. And that was the spirit. That was the ntoni? Spirit. Now, ufanele into yobana uThixo simnqule ngomoya. Kufanele into yobana si-understande into yokubana ngexesha awayedala ngalo umntu kuphela kwe-being, kanjani, kuphela kwe-being eyaba able ukuphefumlela into eyayilele phantsi eyayibunjwe ngothuli lomhlaba ingathi nguwe. Mandikukhumbuze kwayindlela lena oyiyo wena ubunjwe ngothuli lomhlaba, not even nangomhlaba but ngothuli lomhlaba, kwaphefumlelwa apha ngaphakathi kwakho imphefumlelo ephilileyo. Watsho wena wangumphefumlo ophilileyo. In other words, le being ngokuyo icontainer yokuhlala kukaThixo ngokomoya. Ndicinga wena uyidlakaza kangaka. Yabona uthuli yinto engento. Ibabhetelana kayidibene namanzi. Ifanele ludaka olunokwenza ngenye ixesha into yokubana xa ulelo daka uthi kawuthatha esinye isitena sidityaniswa nesinye isitena, noko uqale wena uzibambe ezi zitena zibini. Emntakwethu nenyama iyiyo iludaka lokudibanisa izitena endinokuthi mhlawumbi zizitena zabazalwane bakho abahlala kwakho, izizalwane zakho ozizo wena, kodwa obu budaka bakho kufanele into yobana kube budityaniswe namanzi.
bazwana okay lams istena kunye nestena umuntu wabunjwa ngolo thulu umhlaba wapha akabe na uphefumula wafuneka uThixo ehlele kule nto ingashukumi ayiphefumulele wayifaka umphefumulo ophilileyo yatsho ke ngoku yashukumisa zonke iiphathi zomzimba njengoba ndisenza andifuna uwekhelesa kule nto nandibona ndithetha ngacawa thetha ngawo ubungakuye noba kulapha eNelson Mandela Academic Hospital unyuku ubheke ICU ufika ubona imeko abantu bakaThixo abaphefumula ngayo phaya izawuyitshintsha le ngqondo unayo uyazi into yokubana la mehlo ujonga ngawo nezinto ezigwenxa ezindlebe umamela ngazo izinto ezigwenxa lo mlomo uthetha ngawo izinto ezigwenxa ubolekiwe mthixo asingowakho kwawena kukho abantu abayidingayo le nto abaxhomekeka kwiimashini kodwa wena uhlunyuka kule ndawo yaseXhugwana uthetha izinto ezikhathaza abantu kukho indawo ekungangenwayo kuzo ngoba kukho wena ungumlawuli ungumenzi wobubi endaweni yoba uphume uxolo emlonyeni wakho endaweni yokuba ufundise abantu ukuhlonipha nokuthanda indalo kaThixo uyabaphixanisa abantu unguphembeshiya unwatyiswa kukulimala kwabantu. But I want to tell you today, zonke eziphathi zomzimba wakho oyila ngazo ububi ayizo zakho uzibolekiwe uThixo. Icebo lami thanda iintshaba zakho, thanda iintshaba zakho. Once uzithanda iintshaba zakho siyalimala ilanto uendapha ngesingesi ungumntu o-unpredictable. Ngeli xesha besebeqonda into yobana nanku evela uzawubona umsindo wethu endaweni yokuba kuphuma okubi kusuke kuphuma kuhle kuwo. Uyazisebenza ngela xesha, uyazi ulungisela ntoni, ulungisela imineji, ulungisela into yokuba jonga umntu mani yi-understanding, umntu yi-character sisimo le nto hayi le nto yakumile kakuhlukana umile kakubi umntu yi-character yile nto ingaphakathi, le nto ifunwa ngabantu yile nto ingaphakathi. Khupha okuhle ebantwini bazokuncedisa ekuthandazeni. Sithi nezinto ezikutshalenjayo kobu bomi kodwa ngenxa yobuninzi babantu abakuthandazisayo uzibone izinto zakho zirayithi. Ndithetha kakubina kwesi sincwadi? Nditheni sinekhulubembe naleyo bentiyani ngohalapho yawuxa ngohalapho manulakaze ndifune ndijoyela ngasemnyango. Kulaa mlambo laa moya wawuintrodyuswa nguKristu wangena kuYesu wamtshintsha uYesu watsho waba nguYesu Kristu. Le nto iYesu Kristu, le nto iKristu phaa kuYesu
uYesu ayofani yakhe molweni. Into ekunayo sisipho esivela kuThixo esinguThixo esimenze into yokubana lo nyana kaJoseph noMaria waba nobunganga kuba ngaphakathi kwakhe kufakwe into entsha egama kuthiwa nguKristu engumsindisi wabo. Into madoda ekuthi ngexesha abantu ababembethelela emnqamlezweni apho ndiyakhona ke ngoku kodwa emlonyeni wakhe kwaphuma into eyodwa wayequalifya ukusukathi babethe bonke tata kodwa wadecide ukuthi waxolele kuba bayazi into ayenza. Ngoba uKristu inkosi yoxolo. Ufaka sonke abakulendeni sifuze uKristu. Ufanele into yobana sibe noxolo ngoku sesoniwe ngabantu. And ke ngoku ukuze sikupractice kakuhle siku-understand into unoxolo kufuneka uqale manje usetshenzwe ngabantu belizwe. Bakupanel beat abantu belizwe sizokujonga ke ngoku into yobana apha emlonyeni wakho luzawuphumana uxolo. Kukho into ezikhoyo kule ntente ezithi leyo ndawuyixoxa phambili ngeke ndimxolele umabani kwinto nje ndizoyiguzula kule nkonzo kuba ndibasandi inkonzo yalenzwakazi ayilogwane ungakhangeleka emncinci enyameni tshotsho umzali tata ndivile uthetha ungabi nawala namandla le ntombazana nam ndiyaqala uzaba nje siswe andiqeshwanga noqesho hayi akho allowance kuthiwe hayi khawuleza uzosingcwabela abanye abantu aba bathengelwa bafundisi hayi ebengekamnankonzo kakusincede ekufundisa sakubhatala funeka ngoku lo mfundisi ayamayaminise shema umntu kaThixo ukwenzela uba azofumana la allowance athi hayi eberayithi njengabantwana bonke ngoba wenzela into yoba afumane i-allowance nothi ubasandi upasile nganitheni anditheni pasile basandi akanaproblem kunjalo nje nobe nidisi kamandi abakhwezi izikhalo bathena yazi kawuzesingcwabeni ungasaziyo ubone ubhale hayi ngumhlola abatheni bekhala bebadala bazalana nayo yena wethu hayi ekuthetha yena lo mntana into uthetha kabuhlungu ke ngoku uthetha nabantu bajonga apha abangaphesheya ba andiusequlu bangaphesheya bayanyakwazi phaa kukho utata niyamazi niyamhlonipha ozalwa phaa kwaye ke abantu abaninzi bayayithanda la character bayayirhalela into yoba babe njengaye anjalongo because wazincama egameni labantu abamnyama wazama wenza unako into abantu abamnyama bangacinezeleki ngohlobo abacinezeleke ngalo. Yamenza loo nto i-character yakhe ithandwe ngabantu. Abantu mntakwethu bathanda i-character apha emntwini. Futhi uba bayakubona into yobana ungumxabanisi xa ufika bayaqhusakalaka bahambe bakushiye. Ukuba ngaba ungumonwabisi bayaqokelelana beyazi into yobana apha kuwe ikhona into abaza kuyizuza. Umntu yi-character. And ndifuna into yoba kwesi singcwabo utshintshe i-character yaziwa nguwe ngoba
iproblem yinto yokubana nawe lo mzuzu onjengalo kakhayakazi uza kukufikela. Iproblem endinayo iposition ozawubukuyo ingaba iyabonelisa na abantu. Ukongama ungumntu oxabanisa le nkonzo mayikuthi ngoba i-meeting yakho yakho wedwa. Funeka into ndizoniyeka ke ngoku nazi into yokokuba uYesu before abethelelwe emnqamlezweni amajoni ayezintshaba zomnqamlezo ambethelela uYesu elapha phansi emhlabeni. Kodwa ndiyayithanda ukuyicacisa into yokuba ngeli xesha abheke eGolgotha wayezixwayele laa mnqamlezo, babefuna ukumncedisa but wathi yena ngowam lona umnqamlezo. Nawe unomnqamlezo wakho mntakwethu, waziwa nguwe futhi. Kodwa into endiyithandayo xa befika phaa ambethelela la madoda laa mnqamlezo ulapha phantsi. Mamela ke to qualify le nto kaMateyu 5 verse 43. Ugqiba kwabo umbethelela uYesu awuthini umnqamlezo awuphakamisa. Zange aziphakamisele laa mnqamlezo, waphakanyiswa ngawo awuhlabe emhlabeni. Incwadi yakho ke yeBhayibhile will qualify into yoba yena waqubutha wajonga ezantsi ejonge bona, babe bona bejonge phezulu. Iintshaba zakho ke ndiyithandile into eke yathethwa ngupresident wethu. Xa sezikusebenzile iintshaba zakho ziyakuthatha zikufunule njengoba zazenzile kuYesu. Uthi ke upresident wethu xa sewupha phezulu ke ngoku liftwe zizo bolele ecaweni, uthi sushukuma. Uthi sushukuma because eke washukuma uza kuwa ngenxa yento yobana siyawubontshoka. Zolapha phezu kweentshaba zakho sihambe nawe kakuhle, sizama ukukusa apho zithanda khona. Asiyazi into yobana zikusempumelelweni yakho. Sukuthi yenina niyandiqhela. Zola phola zikuya kulift iintshaba zakho, zizawuthi ziyokufikisa kule ndawo ikufaneleyo. Ngoba zithandeni iintshaba zenu, nibasikelele abaniqalekisayo, nibenzele nokuhle nokulungileyo abanithiyayo. Awuzungathiywa uyomali olele ecaweni, uzawuzondelwa nokupasa koko abantwana bakho, uzawuzondelwa nokuzenza bhetele, ube ubhetele. Uthenga imoto emhlophe, iintshaba zakho zidiwe le khala, zithi ndiyithanda kayibomvu ke mna. Yazi uyithenga ngokwakho ngozithandela, iba ntle qithi kayibomvu. Kungena ifurniture kwakho yakwa-Breadlows,
anyokweza izinto umuntu olitshaba lakho athi yo kanti ubungayibona eyakwakhe Richards akonesekile ibonayo entalo yakhe kakuyinegotiate naye ithandwe nguwe into ekunayo nomuntu unomona osesweni athi ingxaki yakhe akonesekile into ayibonayo abanye ke bantu bakrobela nge-first station ayivule kacici uyambinambineka uyabulaleka vuma ingoma kelokesha uthi melwana isa melwana uzondithuthisa basiyifake ucikida lamona ke ngoku uzawuzeshiqisa ngoba kaloku igama ulivile libizo bangathi ayephule umkale umyale ubambe kakuhle mina ubambe isenja ubambe kakuhle ngoba uzama uthanda uthaba lakho andithi masi nawuphuma klasi into eyenza loo nto ubasikelele mana abakuqalekisayo okay hayi ndizawuyeka nyhani ngoku hayi ndizawuyeka uyazi ukuze usikelelwe nguThixo sikelela abasikelelweyo ngaloo ntsikelelo basikelelwe ngayo ungabi nomona ilanto uyazi into yobana le mini yeza nakubani ngoKristu inkosi yethu